Хакасия Хазна телерадиокомпаниясында Национальная гимназияның 5-ші класстағы күріншілері алшы болпары бізханар. Олар республикадағы шонға хабарлы шетшеткін ұлыстың 9-ның танызапаларға үнетін келгенар. Оларға үн студияды Хакас пызы орыс тіліні апарыл шатқан көстігілер хайчи темнел шатқанын шоқты берганар. Олғанарға мандағы аймақ профессиялық кізлерінің болғаналы хайдық 9 апар шатқан шартқанар. Салкшиктен сагара телевизор көшеткен улус, мында ол көздегілер эфирге хайда оңдай же сагарыл шатханын біліп алғанар. Баса қызын тұста қалғанар режиссер зар Артас Канзачаков сары, ол піске чоқта фирген хайди, ол тоқын балырға қаны қоған естірге, пре сұрғылыр аға фиргенар, ол нантыр фирген. Анан сонын пистан экскурсовод болған Лыкова Галина Николаевна, прай имя Мақачоқтавши, күйпеме пілбалдавс. Экскурсия тұзында үгіренжелер шон алнына сықшатқын хабаржылар, студияда хайди пазын шатқанын пастағысыны бос қараның көріп алғанар. Олғанырға әдөк посты бұ орында сынып көрірге ұңдай берілген. Шапсық тоғазы үшеткін түліне сағызында үрге қалар. Бизнес классом хода Хакасский национальный гимназии дан встреча какие-то кюрфполарга ходи тохче ГТРК пстынах банда паларды танц тропалага хайдагманда профессиялар пар хайдак кызлар тохче. Алжы гимназистер телевидениенің Лоунимес музейінді шылған Испайның танызы палғанар. Мұнда бұтоғы сондайлары хайде шылардың алысқанын аймақ тұстырдағы тергілер бастыры сезмергі шарер. Хажанок тұзылыныстың сықпарған пастағы телевизорны, видео ленталарны, ергіне маноларны, мұндалы күшті барзың. Музейіні шүртоқ жылар ағыл шатқан чапсық сайықтар ұламоқ байытшалар. Аға қозы бұ компанияды көлердің істінген сөберілер бар. Бұ танығылар ұлық күшікіні шапсытқанар. Тарқының телевидиенің ары чоқтанар. Бастағызын бұқтырылыр 17 квадратный метрді. Ам түші немі отыршевс алтын. Алтон квадратта үйіршелер, мұнда күйіпкізі тоқыншыдыр, режиссерлер, телеведушелер, оператор, пірлі телеведушеға тоқыншыдыр, түржіс азырық кізі. Аныңар мұрсымыстық болған олардың жоғын істіп аларды. Хакасия Хазна телерадиокомпаниясы экскурсиялар бастыры шетелне мұндағы тоғыстарына таныстырып, істеніс шолындар күстіпше. Аныңар үшеткін түлге пұш апсық тоғысты істенір үшін амоқтан хакас тілін үгірініп одырырғы керек. Антонина Тамачакова, Сергей Казмин, хабарларға.